Croeso I Brew yn y bar, a dwi wedi teithio lawr yr M4 o Gwm Rhondda I Gwm Gwendraeth. Ac yn ôl pob sôn, mae tipyn o hanes ynglwm â Clwb Rygbi Pontyberem pan mae fe'n dod I cwpanau y byd. Clwb gatre wrth gwrs I Nigel Owens, a nath ddifarnu'r ffainal yn 2015. Clwb cynta Lee Williams, cyn gapten Cymru pan enillodd Cymru cwpan rygbi byd 7 o ochr, a hefyd dyn a nath ennill cwpan y byd dros Cymru mewn gamp chwaraeon hollol wahanol, Johnny Efferet Clayton, a oedd mewnwr a capten cyn troi I dartia. Amser I ni cwrdd yr tîm. OK, so I dechrau bant, o'n i'n meddwl bod yn syniad falle I gofyn cwpl o cwestiwn. Ceisio weld os mae'r chwaraewyr wedi bod yn cymryd sylw o'r digwyddiadau dros y penwythnos yn y pencampwriaeth. Ble gath y gêm yn erbyn Portugal I ware? Lyon. Yn anffodus na, yn Nice oedd e, ond agos. Digon agos. Digon agos, da iawn. Beth oedd y sgôr? 26-8. Pwy enillodd 50th cap nhw yn erbyn Portugal? Thomas Williams. Arbennig. Pwy sgorodd y cais cynta? Lewis Rhys-Amet. O iawn, arbennig. Ti'n cofio fel nath y dathlu? Na, o'n i'n y tŷ bach pryd ni. Siwr, ti'n mynd dangos I ni? Na. Yn y tŷ bach. Ymdrech digon o ddawog ar y chwaraewyr, ond nawr mlaen I ymarfer. Justin Lloyd, legend, Pontyberem fan hyn. Pan ych chi'n edrych ar gêm Cymru, falle yn erbyn Portugal, gyda'ch prif hyfforddwr cap arno, beth byddech chi'n newid ar gyfer Australia? Wel, jyst cadw'r gêm yn syml iawn. Mae rhaid mynd mlaen trwy'r blaenwyr gyntaf. Felly un newidiadau byddwn ni'n gweud, felly byddwn ni'n dod I Jack Morgan o Brynama'n draw I blindside felly, a dod I Tommy Raffel mewn fel open side. Colli ar y penwythnos fe? Ie, thyn ni lawr I Abergwaun a yw'r capten ni mas yn watcho Cymru mas yn Ffranc. Yn y dream mas fyna. Yn y dream, ie. Wel, dyma hoff ran o ymarfer I fi, felly cot fi bant, fi'n mynd I war a touch gyda'r boys. Mae sgiliau dal na, ond so ran ydyn na, o'n anffodus. So, fel blaen y sgellwr, pwy ych chi'n meddwl bod chi'n fwy tebyg fel? Fi'n hoffi gwylio tyma bach o Michael Hooper a Adi Sefeia. So mae lot o sôn bod chi'n eitha tebyg I Lewis Rhys-Amet. Nid yn chwarae rygbi, ond oedd i'r car, jyst yn edrych, y ffordd chi'n edrych ar ôl Un. Siaw gwrdd e. Shout out to the barber. Sut ti'n teimlo ar ôl y ffitrwydd na? O, lyflu, grêt. Ti'n hoffi iawn o ffitrwydd, nid gysi? Na? Pa safrach yma? Segro. Yn edrych mlaen at y gêm yn erbyn Australia, pwy byddech chi'n rhoi yn y ail reng? Will Rowlands, Daf Jenkins felly. Gyda falle y reng ôl, pwy bys y tîm pigo yn erbyn Australia? Fi'n credu byddai'n dewis yr un peth ethni yn y gêm cynta erbyn Fiji, Lee Wainwright, Jack Morgan a ffal taw. Os unrhyw falle pryder neu chi'n llawer hyder bod ni'n mynd I gael y fuddugoliaeth? Hyder, ie. Fi'n credu, wel, wedi i'r cyn cybarn ar byd bod gêm caletach ni bydd Fiji. So ni wedi mynd I Fiji, a fi'n credu bod bydd Australia yn mwy hawdd na'r Fiji. Bell neu Garth Thomas? Garth Thomas. Offran lot mwy rownd y car, mynd bydd lot o tackles fod yn deg I fe. Fe Valentini neu Faletau? Rwydd, Faletau. Gatland neu Eddie Jones? Gatland. A pham? Yn well coach yn nhw e. Chi'n show yn off achos o'r cameras yma neu chi wastad yn ymarfer fan hyn? Ni yn marfer, ni'n neud lot o pethau fel tîm. Ti fi'n show? O, dim fi. Ti'n show y bant? OK, section newydd I Brew yn y bar, Brew at y bar. Safle? Sgellwr. A beth yw y sgôr? 32-10 I Gymru. Diolch yn fawr ti. Wey! Cymru 25-18. Ma'na, beth ti, blaen y sgellwr. Wff! Yn union fel Jack Morgan fan'na. Cymru 21-9. Tighter prop, Cymru ennill 23-10. Yn pwysau. Oh, nice! Nathan Brew, hyn y sgellwr. Cymru'n ennill 32-22. Ymunwch â ni am y berod nesaf pan byddai nôl yma yn Clwb Rygbi Pontyberem am Cymru yn erbyn Australia.